Production. Ale Nhialic cä wɔɔk. Ale Nhialic cäk piny. Ale Nhialic cä wɔɔk. Raan cï dhiëëth Pawel Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t acï cï dhiëëth Itharel. Cï biök cï dhiëëth në Judaya. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee nyan ë wun ë bäny thɛɛr. Nyan dït ë wun ë cän awën. Nyan ë wun ë daan ë tɔ̈. Ee nyan ë ba gɛ̈ɛ̈r gut agɔɔk. Ku ke nyan ë wun dït ë nyuŋde. Ee nyan ë wun dït ë nyuŋde. Ee nyan ë wun dït ë tɔ̈rde. Nyan ë wun Akɔ̈l ë Col. Ke nyan ë wun Akɔ̈l ë Col. Nyan dït ë wun ë Diŋ Aruei. Ee nyan ë wun ë Col Aruei. Lɛ ca thiëŋ ë dan ë tɔ̈ɔ̈r. Alɛŋ Ajaŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adan Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Aluɛl Kiir ë tɔ̈ɔ̈r. Anyɛr Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adhiën Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Ayen Guiir ë tɔ̈ɔ̈r. Acol Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adan Bul ë tɔ̈ɔ̈r. Acol Gɛrɛŋ Ajuɛk kɔ̈u. Acol tɔ̈ɔ̈r awïc. Ale Nhialic cä wɔɔk. Ale Nhialic cäk piny. Ale Nhialic cä wɔɔk. Raan cï dhiëëth Pawel Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t acï cï dhiëëth Itharel. Cï biök cï dhiëëth në Judaya. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär cï ke thiaak wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee nyan ë wun ë bäny thɛɛr. Nyan dït ë wun ë cän awën. Nyan ë wun ë daan ë tɔ̈. Ee nyan ë ba gɛ̈ɛ̈r gut agɔɔk. Ku ke nyan ë wun dït ë nyuŋde. Ee nyan ë wun dït ë nyuŋde. Ee nyan ë wun dït ë tɔ̈rde. Nyan ë wun Akɔ̈l ë Col. Ke nyan ë wun Akɔ̈l ë Col. Nyan dït ë wun ë Diŋ Aruei. Ee nyan ë wun ë Col Aruei. Lɛ ca thiëŋ ë dan ë tɔ̈ɔ̈r. Alɛŋ Ajaŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adan Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Aluɛl Kiir ë tɔ̈ɔ̈r. Anyɛr Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adhiën Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Ayen Guiir ë tɔ̈ɔ̈r. Acol Deŋ ë tɔ̈ɔ̈r. Adan Bul ë tɔ̈ɔ̈r. Acol Gɛrɛŋ Ajuɛk kɔ̈u. Acol tɔ̈ɔ̈r awïc. Ajuëc Maker Gurwäl, manh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r athiëc ye, ye ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈ny de biɛn ya, dhëër tim bä nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r athiëc ye, ye ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈ny de biɛn ya, dhëër tim bä nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Wo ril cï mɛn kuëi. Wo run nhial cï mɛn kuɛth cïn kuëi rɛc gɔp wïïr ku puɔ̈t de cök ka kɛn kuëi ni cie cï rɛc bï luny wïïr. Yen ë tän ë duɔ̈k wa kɛn nïïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Duk ɣer piɔ̈c alanh kuëi duk anhiarɔ. Duk en anhiarɔ ëbën. Aye wä mɔ̈ɔ̈n ë diɛn ku ye dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak pak ë kuïn ɣer. Wɔ cïn adɔŋ ciëën wä diɔ̈ɔ̈r ë duk ayuɛl ku duk adiëët alë dhuëëŋ. Diɔ̈ɔ̈r ë yï tim cï mɛn ë kuëi. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɔ̈ɔ̈r athiëc ye, ye ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈ny de biɛn ya, dhëër tim bä nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r athiëc ye, ye ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈ny de biɛn ya, dhëër tim bä nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r athiëc ye, ye ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk dï keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈ny de biɛn ya, dhëër tim bä nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ye ɣet agak ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ nyan kuëi nïïm. Wo ril cï mɛn kuëi. Wo run nhial cï mɛn kuɛth cïn kuëi rɛc gɔp wïïr ku puɔ̈t de cök ka kɛn kuëi ni cie cï rɛc bï luny wïïr. Yen ë tän ë duɔ̈k wa kɛn nïïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Duk ɣer piɔ̈c alanh kuëi duk anhiarɔ. Duk en anhiarɔ ëbën. Aye wä mɔ̈ɔ̈n ë diɛn ku ye dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak pak ë kuïn ɣer. Wɔ cïn adɔŋ ciëën wä diɔ̈ɔ̈r ë duk ayuɛl ku duk adiëët alë dhuëëŋ. Diɔ̈ɔ̈r ë yï tim cï mɛn ë kuëi. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu bai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. John Pendo Gudu Kup. Akol Ketuol. Producer Garang. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Cï wunda ka dɔk anyïr wo ye kaŋ lɔ ye ma cï rɔt mal. Guɔn miɔɔr jiɛɛt. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Wunda ŋada naŋ acï yöt ka ke lɔ ye ma cï rɔt mal. Guɔn miɔɔr jiɛɛt. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Anyi dï ke ca kɔ̈u acï nyan kɔc rin nïm pandi. Na ca kuɔc cï yen aye jal wo man bɛ̈n ku acï nyan pande pol wɛɛr aliu. Nɔŋ kë ciɛm ku acïn kë ciɛm ka rɛ̈ɛ̈r thïn diu. Të tɔ̈u cieŋ diu first class cieŋ diu. Të diu diu pa piny na yen ka lɔ mat. Ma ke ye lum mat. Acie miɔɔr diu. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Wuna le, wuna ŋada, naŋ acï yöt ka ke lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Cï wunda ka dɔk anyïr wo ye kaŋ lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Wuna ŋada, naŋ acï yöt ka ke lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Anyi dï ke ca kɔ̈u acï nyan kɔc rin nïm pandi. Na ca kuɔc cï yen aye jal wo man bɛ̈n ku acï nyan pande pol wɛɛr aliu. Nɔŋ kë ciɛm ku acïn kë ciɛm ka rɛ̈ɛ̈r thïn diu. Të tɔ̈u cieŋ diu first class cieŋ diu. Diu diu pa piny na yen ka lɔ mat. Ma ke ye lum mat. Acie miɔɔr diu. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Wuna le, wuna ŋada, naŋ acï yöt ka ke lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Cï wunda ka dɔk anyïr wo ye kaŋ lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Wuna ŋada, naŋ acï yöt ka ke lɔ ma cï rɔt mal, guɔn miɔɔr jiɛɛr. Ke mɛn yan ba biɛc ba lɛ̈k. Nyan wunda ku kɔr rip rip ka cï yök tek. Yöni jam rap rap ka cï yök tek. Anyi dï ke ca kɔ̈u acï nyan kɔc rin nïm pandi. Na ca kuɔc cï yen aye jal wo man bɛ̈n ku acï nyan pande pol wɛɛr aliu. Nɔŋ kë ciɛm ku acïn kë ciɛm ka rɛ̈ɛ̈r thïn diu. Të tɔ̈u cieŋ diu first class cieŋ diu. Diu diu pa piny na yen ka lɔ mat. Ma ke ye lum mat. Acie miɔɔr diu. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen aweke. Nyan aŋot aya ya thiëëc. Yen awoko. Nyan aŋot aya ya thiëëc. tueŋ ba kɔn lɛ̈k wek gääu cïn wok gääu cï week. Raan ba cɔɔl man ee raan ka ke wëi, bï këda bï lieu thok lɔ. Yïn ë ye kuɔɔc ku lɔ yïn, ku loi kuat tɛ̈n akäl ë kënë biɛt jɔ̈ɔ̈k, cï min ka ɣöt bï looi tënë luɔ̈t, ë ye ku nhiaar, bï rɔt bɛ lëu, cï ka ke ku looi tënë luɔ̈t, baba, ë ka thun yïn, bï pial ku, ku wai la bei ku cï pial kiɛɛn. Ë ɣok cï cɔl min athɛɛr, ka pɛ̈n ë woi yic, baba, na ku looi tɛ̈n, ka buk gɔl yïn, ka buk gam yïn, në riɛl ku në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ëmën rin bï kɔn lueel, rin jɛn jɔl bï pol kɔn muk. Të kääc ɛn ëmën, ënë cɔl man adun ma cïn thuɔɔl kɔ bot. Ke ka rin, nyan ke thok kuat, aluɛɛl ë nyan. Ku na ye kuat, ma kuën mac, ma juŋ thuɔɔl, aa paat. Kë cï ɣo nïm ade, kë cï ɣo cɔɔl, ke kɔc ëbɛ̈n, ke baby shower, ka luɛl ŋö kuc. Wo jɔl ka, ka wo bɛ kuany nɔm bä, luɛl anɔŋ ke kïn bɛ dɛ. Wuɔ̈ɔ̈r tueŋ adï të thuɔɔr rualic. Na ye wuɔ̈ɔ̈r ë dhiëëth ë wuɔ̈ɔ̈r thuɔɔr 15, ke dhiëëth wei. Kën aye wo Nhialic cɔɔl, ye ku bï, na cï Nhialic bɛ yiën meth. Kën aye wo cɔɔl, ba wo bɛ kuany, go Nhialic thok lɔ̈ŋ, ku piŋ wek kɔc bɛ̈n wedhie, lɔ̈ŋ raan tök. Ba wo cin bɛ̈n mat, ku lɔ̈ŋ luɔi wodhie, ago luɛl ku yic bɛ tɛɛr pial wo. Dhïn akɔn en dhil wën ë ka yi adhil amëdhia. Bï Nhialic cï dhïn cï dhïn ɣɔn, ku bɛ geer ë ŋuɔ̈n ago piŋ nhial. Ke luel aluɛl acï dhïn, ke kïn bɛ piŋ, ke cï a dhïn thïn. Kën en acɔl week, ke kɔc ë guëër ku akun aya, ë lɔ̈ŋ dun en akɔɔrku, bäk lɔ̈ŋ yen aluɛl jɔk. Yïn aluɛl jɔk man cï Nhialic dhiëth liep thok ke köölë. Yïn cï cɛn cï kuël bɛ dhïth, ke cɔl dhïth ë piny, cï man tɔ̈ wɔ thïn na cïn dhïth, ka cïn ye cɔl kɔc tɔ̈ ke nyuc ë cïn dhïth. Ë dhïth ë kɔc ë juëc, baai cï riääk, akɔɔr na jɔ dhïth nhiam, cï la jɔ bɛ cuc ë door acï ben la jɔ bɛ. Amë kɔc tënë rin ke wun kuɔ ku jɔŋ de dhïth. Yen ë wɛ̈t ë Bol ko, ee cɔl Mary Nyanthïc, atɔ̈ ke ke gɔl. Kɛn Nhialic pïïr. Ku wek kɔc guiir ëbɛ̈n, wek cä bɛ mɔ̈ɔ̈th në Yecu. Ee, wek cä ke leec guiir cï wek guiir cï wek cän röt acä ke piŋ. Ku jɔkï bɛ̈n bä ke bɛ bï mat wok. Cän kë tɔ̈ wɔ thïn nyin ëmën thiɔ̈k ke cɔl nɔm, cän buk Nhialic paannhial buk thiëc ku buk leec kë luɔi wɔ. Yen kë tɔ̈ wɔ thïn nyin ëmën thiɔ̈k ku ya dhuk ke wët, ku ke wët ke ka kɛ̈t wɔ wɔdhia kuɛn ke wɔ cä kuc në ye kööl. Wek kɔc cï bɛ̈n ku kën kanitha ca bɛ thiäŋ në ëmën. Wek kɔc diɛ̈n cï bɛ̈n wek bï Nhialic paannhial, wek piɛ̈n kë piɛth kë cɔl nɔm. Acï Nhialic lɔ na cä ke aa wala diäk kan bï dhiëëth nɔm cän. Wek kɔc cï röt gam. Wän ë kakuɔn ë ken wän wël ë wut kuɔn yic, ku bäk röt bɛ cɔl abäk ke piŋ, bäk bɛ̈n bäk bɛ bï mat ëbɛ̈n wɔ ŋiɛc kuɔn wec ku ke leec. Yen kë tɔ̈, ee kë cɔl ku wɔ cin mat, ku buk Nhialic cɔɔl, ku buk naŋ lɛ̈ɛ̈r, cän aluɛl jɔk, ë naŋ thaman ke kën bɛ̈n. Kënë kë la yum tënɔŋ wɔɔk, cän atɔ̈ ke miëër wɔɔk diëër ku kë cï Nhialic looi tënɔŋ en. Ku kë thiëc en na thuc adï Yecu, ee dhïth Nhialic cï jɔ dhïth apiɛth, ke cïn abï ya ben luɔ̈i yen. Yen ke këde rou lë bï ku lueel, ku yen ke këde ben wɔ Nhialic thiëc wän wɔ wek kɔc cï guiir. Cän wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku ya kɔc paan dhïth ye thïn, ku jël aa kɔc ke wëike, ku jël aa mɛ̈th ke kɔc cï bɛ̈n. Wek wän ku wɔ cin mat, ku Nhialic paannhial ku cɔl wɔ. Yen ke kë jal raan ku ba jɔ wek. Ku ba gut rɛ̈ɛ̈r an cïn nation ba la yï. Ku rin cä raan jam tënë, an Ɣɛn ë cɔl Nyathïn Mabiöör. Të bï kakë, ë të cɔl Abuɔdït. Ku të can jam të thïn yïn ë Mabiöör, ee paan ye luɛl jɔŋ, yen ke paan. Ɣɛn ë cɔl man ë can Manyuɔ̈ɔ̈n, ku Abuɔt, yen ke të tääu thïn yïn ë Mabiöör. Yen ë kɔc ëbɛ̈n rin ke wun kuäär ku jɔŋdït ajëk. Shukran, ma. Ku ka looi dhie, wën ka leec. Ku tɔ̈ wɔ luɛɛl tënë akööl ke jɔl ben. Aluɛɛl anɔŋ kë kën bɛ dhil. Ku na cï Nhialic bɛ leec ëkööl, ka cï Nhialic lueel man de yen na nɔŋ kɔc ke rou ka diäm ë rin, ke kë yek lueel en aya piny. Raan liu acï lɔ̈ŋ ë piɔ̈u tëden tɔ̈u en thïn. Ku kɔɔr ku tënɔŋ wek, wek kɔc cï bɛ̈n, yak diäk, yak ŋuan, ka thiëëc en ka kɔɔr. Ye cɔl amɛ̈r ya kɔc cam, ayuk kɔɔr acän be yic bɛ geer, ku cïn të lë bï wok yök thïn kë cït kën, ee lɔ̈ŋ, ku kɔc cï bɛ̈n, ku mɛt, ëna lë bï wok kë piɛth cït kën, acän ba luɛɛl be yic tek të cïn amɛ̈r ya, yen ka lë bï wok yök kën. Na tɔ̈u ku ɣööt, ke ka cuk yök të cïn wek, yen ka ye cɔl akun. Buk jɔŋ yen röt dhiëth. An, aa raan jam tën, an, ee cɔl nyan cɔl Deŋ, Deŋ Majɔk. An cï thiaak. So, we cak lec. Na ye, aluel an, cï thiaak wɔ, pan Deŋ, instead ba bɛ̈n an, nyandu, nyan tiɔp acï duk acï riir. Raan bï bɛ̈n man thiɔ̈ɔ̈në, en a Makuëndït. Amen, nyandu yadä. Ka duk nyin bï ne raan ke cie duk arak ka. Yen raan ëbɛ̈n ë kuany Jurkut. Kuany Deŋ. Kuany Deŋ. Ciɛɛŋ nyandu. Anyagur. Na cak ka tuŋ ëmën, ka na tuany. An jɔ rɔt piny, ke kë ɣɔn cï thiɔp bɛ̈n ku lueel, na cï thiɔp piny, ka cie la kuany. Na cak ka piny, jɔ ya mama, jɔ bɔ̈. Ë cak lec, kɔc cï wëi, ala kuc kɔc. Ëna cak kɔc nïïm. Ku cï röt la cɔ̈r kɔc, cï piŋ wek kɔc kɔ̈k, ke ke kɔc bun, yïn rɔt ŋic cï ye raan. Can mama tɔ bɔ̈ adï, ee raan adï, na thok, na cä lɛ̈k këdu wakɔ̈u, ke ke rɔt jɔt, ku bï këde bɛ̈n nɔm, ku le këduön, ye le cɔc këde. Ke kën kɔc bɛ̈n, acie nɛn ke man, ai ka juëc ke ka tɔ̈, ku juäi, ku kɔc tääu wëtu, aye guɔ yök tɔ̈u yïn kï. Ba lɔ, ke bï wo, ɣɛn ë cɔl Mary Kuany Deŋ Matök, an ë tui, tui athär, an ë tui Kɔŋɔ̈ɔ̈r, abël Kɔŋɔ̈ɔ̈r atëëc. Ke ɣɛn anyaŋ yïn. Na kääc, kɔc kääc arëët, yïn aa cɔɔl, ke ya kɔ̈k ke Makuëi. Ke ke Makuëi na luɛɛl, ka luɛɛl ë Col, ku duɔ̈ɔ̈t ë Col. Duɔ̈ɔ̈t ë Col yen ka cä le many na dhiëëth. Ku yen an ë Makuëi na luɛɛl ë kööl cïn kööl. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët, kë cï Nhialic luɔ̈i wook. Wo cï ke cuɔl, ku ka juëc aa ye tɔ̈u kɔc piɔ̈u, ku ka juëc tɔ̈u aa ye ka ke week, ye wo ke röt wɛɛi. Cï man acuk dɔc duëër röt, ke ka cie këraan luɛl, ku këraan luɛl ë buk lueel ke ya thiɛɛi, ku bï ku röt lɛ̈k käŋ. Ke wo ye kɔc rɛ̈ɛ̈r, ke na cï thaar ka dɔm piny cï man, ke yïn aluɛl ë Makuëi. Yan ke yïn. Kööl wään lɛ̈k aa kɛ̈n nɔm, ku luɛl aa luɛl ca bɛ lɔ dök, ku ca bɛ̈n apiɛth. Ku dɔɔr ë cï riɛm apiɛth, ku lueel kɔc kɔ̈k ka cï bɛ̈n apiɛth. Yen ë nyan thiin kënë, ee mäthdi, ee mäthdi, yïn nɛn, agut cï paan ë Jiëëŋ, ke tuɔɔk, ke nyuɔth, agut cï man kɛ̈ɛ̈c den ënë. Ku aya kuc, wek nyïïn thiin, ye wo ya mäth adai, ye raan röör looi, aya kuc, ye raan na lëu wëëtdu, wala na jäl en, bï yöök yïn en, kënë kë kɔɔr bï looi, bï ku lɔ ku jäny ku piŋ yïn. Aya lueel ayen aya mäth raan ëtök. Ee mäth diäär, ee mäth dï, acɔl akun. Aguär mïth thïn ëbën, wɛ̈t de ku lueel ë ka kɔ̈k ka ya piny. Yen ke cɔ̈k ë Makuac Abor, ë tiŋ ë Makuën Aluɛl. Ee raan dït arëët wakɔ̈u bɔ̈. Yïn Aluɛl jɔ, Nhialic ke yï, Nhialic ke yï mɛn ë wan määth, ku ye määth. Të cï kë wan yeku lueel, aca dhiɛl piɔ̈u, ku yen ee pïu wën aa lueel ku la kɔc aa yen. Can wɔ cï dɔc jam, cïn ë kë lueel ku kɔc cï bï aa yic yen. Ku yïn aku ɣööc ë man yïn, yïn rin, na ye muk, ke yïn ë bä rɔt muk. Acan kɔc ke muk, ku kënë ke juëër yïn, ke ka cie kë ye tääu yïn nɔm, yïn ë cath ë cam. Ŋa na cak piɛth cït kënë ku ca la tak, ke wo bï Nhialic në paannhial, abuku leec, wo bï Nhialic abuku cɔɔl wo ye yï tënë. Acan bï dhiël wään, bï rɔt bɛ cie yɔ̈k. Can ane ka kɔ̈k cuk ke looi ke nïn awään, acï Nhialic, acï ke bɛ̈n keer. But cï wo looi piɔ̈nda ëbën, ku bï ku luaŋdït de Nhialic, yen wek Kërthiano cï guiir, wek kɔc ë Dukar Aluɛl, cï cɔl wek ke ye jɔc lɔ. Familia bï thiin bï bɛ jiël. Can meth tɛ̈ däŋ ye ku wat cïn ye rɛɛt, yen cien gum ke gum, ke cin piɔ̈u cin cie yen ë guiir. Na cie nɔm bɛ la tak, ke ke lɔ̈ŋdun yen ka kɔɔrku. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ Lajik. Shukran, shukran. Ai mɛ̈th ke. Raan yen bï ke luɔi represent ë Nyadueŋ number one, ee cɔl Nyariaŋ Paul. She's not from Dinka Bor, ee nyan pan Adaŋ Agut Jɔŋ. So someone can come and translate. Tim duɛ̈ɛ̈r around. Mama. وأول شيء ما بشكرك. وأول شيء ما بشكرك. Okay. So, ɛn man Nyawärga, Nyarga Kuɔk, Nyarga Kuɔk. Alɛl ɛn nyan kënë Nyawarga. Alɛl Nyawarga ŋic kɛ kë tiak kɔma. Nyan. So, sino ke na ko se de se ne, ɛn pa ga ko da tu Aluel, Aluel ma. Mama, mama. Lɔ tɛ ke yï cieŋ wal, abä la ke kuc. Alɛl amit piɔ̈u köölë, ɛn anɔŋ tiɛc dït, lakin aca bɛ̈n cän lɔ bɛ̈n kënë Aluel. Ɛn amit piɔ̈u. Kɔn family, kɔn mïn ë kum lɔ thɔn mïn, gua cïn le thïn, la Rebecca, mïn ë dït dɔ̈k, Rebecca mï cï lɔ rɔt kɔn mïn, gua tɔ̈ mɛn ma thïn. Yen amit piɔ̈u arɛ̈ɛ̈r, acï rɛ̈ɛ̈r ke family kënë ya Aluel, ma manden kënë adhiëc, adhiëc nyan kën dït Aluel. So, atɔ̈ ke cït nyan kën Aluel. So, sure, family du gua ko mama, ina ci cien ke la, siam gua mo ko te, Aluel be tap kamal, ko te ke ke de. Te ke de. Aluel, Aluel, adï Nhialic bï jadït piɛth. Lɔ̈ɔ̈të, Aluel, de raan cï ɣɔn ë tɔ̈ cäŋ wala cäŋ ba kɛ̈k ɣɔn ë dï. Ë kuɔth ba tɛ̈ kɛ̈k ë dï bei kuɔth, ke bï kuɔth kɛ̈k ë cɔk du, mënë ka du, everything. Yeah. Thank you so much, my sister. Aluel, ca luɛl ke ya ke tɔŋ mɛ bï jɔ kaam. Friend number 2 bï bɛ̈n la thiöön, ee nyan diäär duɔ̈ɔ̈m. Athiɔ̈k ke na luɛl arëët, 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 arëët. Okay, na me, ka. Acïn kë dït ba lueel. Piɛth. Ku ka yï man ka wä na yï nhiam. Aluel ku ba lueel cïn tɔ piɛth ë yic dɛ. So, Nhialic ke yï. Nyin bï bɛ̈n Mathiöön ee nyin wun Nyarweŋ, ku raan cï ku yiën en ë mama Aluɛl Cuɔl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, an cï piɔ̈u miɛt, ku bɛ piɔ̈u miɛt. Ke an piɔ̈u miɛt, ku bɛ piɔ̈u miɛt. Jɔŋ wun ca leec mɛn. Cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë cït kë ɣɔn cï rɔt kɔn looi rɛɛc yiic, acï rɔt bɛ nyɔk rin ke Nhialic. Abuk dhil thiɛɛi rin ke Yakoba. Cï rɔt bɛ nyɔk mɛn yïn cï dhiëth loc. Cï dhiëth määr loc. Ka bï a lueel amën ke bɛ thiëk. Cï rɔt nyɔk, kë cï jɔl Nhialic cï yï liɛɛr, Nhialic acï mec, Nhialic atɔ̈ ke kɔc. Bï rɔt waar ëmɛn bï cï rɔt bɛ nyɔk. Gɛɛr na raan kääc yïn ëtö, ane cɔɔl Luɛl Cuɔl, Luɛl Col Deŋ Pagot. Ɛn ë wɛ̈i Aluɛl Jɔk. Ku ɣɛn an cï jɔk kök ɣɛn lɔ ke luaar. Yen ee këdï. Ɣɛn an cï zaman bï jɔt piny acï cuɔt. Amï la bei, Aluɛl. Amï la baai, amï la jam, amï mɛn wään man baai. Köölë, ee köölë juäc ëbɛ̈n acie köölë në dïït ë. Ana raan baai. Amin. Shukran, Mama Aluɛl. Mama Aluɛl, de marɔt ye këdäŋ yen, ana lok malaria arëët ca, ku lok ca dït nama rɛt kënë. Nyin bï bɛ̈n kënë, ee nyin ë dum Padiɛ̈t. Ku ka cï raan yen ca gɔ̈ɔ̈r, ke yen bï nyin ë looi. Na ne raan ë dum Padiɛ̈t tɔ̈, ke yïn ca looi. Wek cak lɛc wek kɔc ëbɛ̈n. Ɛn jam nyin dum Padiɛ̈t, ë panɛda, në cɔl nyin cɔl Makuc, nyin mɔ̈u Paru, ku cï panɛda rɔt. So, ɛn mit piɔ̈u arëët, acïn kë dït ë lueel, ë Nhialic bas en aye thiëëc, can bä luɛl dït kë piɔ̈u, ku cï bï dït ë ya. Ku na jam kë cï naar, kë cɔl adït Nhialic naar ku piny, ku gɔ̈ɔ̈r luɛl ku dït piɔ̈u, ku cïn amëdiɛ̈ lueel. So, Molly, Nhialic dït piɔ̈u. Ɛn acïn kë dït bä lueel, zaman miɛt, kë piɔ̈u lueel kënë. Ɛn, tɔ̈ ka cï tɔ̈ kɔ̈k adiɛm, kë miɛt. Ama happy, kë cï lueel. Thank you so much, my sister. Ku kɔɔrku athiɛɛi. Nyin bï bɛ̈n Mathiöönë, ee nyin ë tuk flower girl. Në kë yen nyïïr kuɔn ke tuk ye ke rïïr apiɛth wook, ku ka ye very close lɔŋ Aluɛl. Ke raan cï ku tääu ë nyin yic, Akuc Mawan, Akuc, na tɔ̈ tɛ̈n, ke yïn bär. Aca lec ba bɛ jam, yïn aya lec cï diäär ke bä lec thok. So kɔc cam ëdë, ë Pabot kɔc. Ënë cɔl Akun Maŋ Manyɔk, Pabot. Wɛ̈tda bï kuɛɛr, ku buk lueel Nhialic abuk thiëëc, bï Nhialic bä lɔ jɔm, ku tëëc piath guɔ̈p. Në de comment, akën cï na wun cïn bɛ thïn. Aŋic wadhie wɔ diäär wek thïn. So, ku ka lɔ jɔm, ku kan Nhialic, bï Nhialic tëëc. Kën ku piŋ ku jak wek nhial, ku lɔ jɔm tëëc. Ye kënë na thuk wek wadhie, ku buk ŋö wɔ lam wadhie, ku kɔc tɛ̈n ke wun. Shukran. Cath ke riŋ akuc riääk dhɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awo kuc riääk dhɛn pïu. Aŋoot jöŋ diɛt cath ke riŋ akuc riääk dhɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awo kuc riääk dhɛn pïu. Ke wun kuɔ ku nɔŋ yen ajëk. Wek ca ke muɔ̈th ë Nhialic wedhie, wadhie tɔŋ Nhialic. Ku jɔl aa mother in waiting, Rachel. Nhialic kën yïn, ku yïn ku muɔ̈th and you have a blessing. An jɔl Amen Majaŋ Nhial, an tiŋ paan Athɔ̈c. Athɔ̈c an tiŋ, an tiŋ baai, an tiŋ Athɔ̈c. Aluɛl jɔk acï ke bï lueel. Kënë ee blessing, wɔ ye cuɔth miɛt, wɔ diäär na cuk tiŋ thum, liac ë kun ku dhil wɔ ye cuɔth miɛt. Ë ya zaman dɛ̈t arëët piŋ pinda, ba dhil. Ku kë raan jɔ ë raan, ë bï raan naŋ mïth thiic. Ë ban wɔ cï ke bless, wɔ naŋ mïth kuɔ. You are a blessing. An ë liu actually, an ë bɔ̈ na kɔn. Wäär jɔl yïn an ë tɔ̈ Eldoret. And I was not supposed to come, an cï mafruud bɛ̈n, but acï Nhialic lueel, yïn bï ya kɔc töŋ history, bï tɔ̈ baby shower Aluɛl Jɔk. You are my blessing. Nhialic kën yïn mɔny piɔ̈u miɛt cän ca yɛn cɔɔl. An ë man in twins. So next children abï ya twins. Abï ya twins. Ku aya nhiaar arëët ë tueŋ. Cï bɛ̈n, ayek muk rëër arëët, muk acuɛ̈r arëët, ku na lek ke dhil pïïr a 5, 6 years, ka it's beautiful. Whether yïn boys wala yïn girl, kɔc ëbɛ̈n ë wan tiŋ rëër dɛn of twins. So, you know, our blessing, you are our blessing. Ku anyiɛc diäär, kën wɛ̈t bɛ̈n kënë rëër thiäŋ thukul athiëk ëköölë. Ku na thiëk thukul, anɔŋ mïth ke diɛl ai, ɛn ëköölë an col thukul yic, an ë piɛc bɛ̈n. Bä däk ku la ke wɔ cï lɔ wal wɔ dhil ala nu kë cïn ala jiëët ku tɔ̈ thïn. So kë kën bä bɛ̈n acïn nɔm man completely. Because school athii, ku traffic cï rɔt looi ëkööl Nairobi town, acïn kë cï rɔt ka looi, ku yom cï rɔt looi all over the roads. So there nɔŋ kɔc tɔ̈ jam man ë kïn bɛ̈n because of jam. Acïn raan cï nhiar bɛ̈n rin ɛn kën. Gam cïn looi ke baby shower. So wa kun, akɔr ba ya lɔ̈ŋ man de cï riɛl, kë thïn ke cï riɛl arëët. Aye thiaak ke ku le rëër, ku jɔ wël gam ke piŋ. So na ca ya bɛ̈n baby shower, ku yak wɔ mar coronavirus, ku yak nɔm wɔ. Ëbɛ̈n ke another problem. Acï wɔ ye looi, but rɔt a looi tök, ku ye yï jam ke. Wala climate change, anɔŋ ka juëc röt geer. Wan thɛɛr tïŋ, alë naŋ mïth ke dhiëër man ënɔŋ jë mɛnh ku bï ku jë bɛ rëër aba ma. Yïn cï dhil. So, yak wɔ mar nɔm ë cï raan ye looi yen ke bɛ̈n tök. Our MC of today, yïn ca dee jam ë cɔɔl. Aluɛl Jɔk, you have our blessing. Ku Nhialic kën yïn, ku lɔ̈ŋda bï Nhialic ya we piŋ. Lakin kɔc ca bɛ̈n thïn ku thïn thiäŋ, ka yïn Nhialic lueel kɔc ke röt ba ke diäk ku cï ke nïïm mat, ke lɔ̈ŋ enough. So Nhialic kën yïn, ku acïn dɔ̈k bɛ lueel, we will still pray until kan bï dhïc. You know, acie kɔc a jam bɛ rɛ̈ɛ̈r yic nowadays, cïn ë lueel kɔc aya thïn dhël na mïth ke bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r yic. So dhïc ku cïn Nhialic liɛu nɔm, it doesn't matter ye ku rɔt looi, but we are praying about it normally, ku bï Nhialic ku piŋ, lan dhaman cï rëër adït arëët. So yïn cï dhïc pial ago, and thank you so much. Thank you so much, Amen Majak. Kënë ya ye këdu ëköölë. Because yïn ë nyïn ke diäk ë mïth ëtënë. So ku na ca guɔ bɛ̈i ke yen athiɛɛi kɔc ku raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n ë raan gɔ̈k. Gɔ̈k. Ee yen, dhaman ŋoot kën me raan gɔ̈k, kan raan lɔ̈ŋ ba ca jam tënë. Ayï kën a cï wël ë wël thok ke. ku wä piɔ̈u yïn adït. Ee, Nhialic paan nhial acuk leec, ɣɛn cï dhɔ̈ŋ adït. By the way, cän yen cïn ala juëc ku cän acïn kɔn kɔn yen kɔn. Na rin jök ai kɔn. Wëtɛ̈ɛ̈n cïn ala juëc bï akun. So, ee, yen cï Nhialic luɛɛl, Nhialic abï jɔ nyuc piɔ̈u kɔn rɛ̈ɛ̈r. Acïn däŋ ye kɔn ayï kuöt ëna thiɛɛk ayï kɔɔr ku kuöm. Ake ka yï ke piny. So Nhialic paan nhial abï yïn ke dhil apiɛth. Na yïn cï dhil däm ënë tueŋ ka cï rɔt bɛ looi. Man cïn ë bɛ̈ny Nhialic man Nhialic ke bɛ̈ny, ke looi cän thiɛɛk bɛ looi. Cän kï yuku lɔ̈ŋ, ye bï raan ya dhil ke piɛth looi, cän ke dhil yïn ke dhil däm ënë ya. Ke dhil apiɛth, ba raan cï däm ënë ya, yen ke yï ye tɔ̈ kï bï cïn ë dɔc piɛth. Aba këdu looi ba looi. So Nhialic paan nhial ayï cɔɔl, na lɛ̈k ku bï cä ku ya looi bɛ̈n ku ya looi ku ya dhil. Kë cïn amën ya looi na raan. Bï Nhialic raan bɛ̈n acä piɔ̈u guɔ̈p, ba dhil dhil piɔ̈u guɔ̈p, go dɛ dun dɛ go looi. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Lakin kɔc aa bɛ̈n lɛ̈k keek acïn man. By the way, kɔc aa bɛ̈n ku tɛ̈k tɔ̈ në dhil yï man kɔ̈k. Kɔc ke bï cä wä lɔ̈ɔ̈r ë cä ke ya looi thïn cä lɛ̈k, cä ke ye gɔl wä kɔ̈k. Tök lɔɔr. So tɛ̈k bï kɔc bɛ̈n, na cï kɔc bɛ̈n ka cïn man. Ke jam ke raan dhiam ke ɣɔn thukul dït abï ke kööl man ë jam ë lueel. Kɔc aa bɛ̈n kɔc cï la thukul dït. So Nhialic paan nhial ke yïn acïn kë buk lueel, yïn dhil pial ku bï tak alec. Thank you so much. Happy Adult Day. Ba kuat bɛ jɛ tuc, tiŋ anyin, cïn bï winy luɔt dui ma nyan ba ker cï la. Bï an acï kɔc kuane, bërë wɔ ayɔk nyïïr, ba kuat bɛ jɛ tuc, tiŋ anyin, cïn bï winy luɔt dui ma nyan ba ker cï la. Oh, ya budi wa un nyar ute. Yala ya pieth gwen ma. Oh, ya budi wa un nyar yala. Yala ya pieth gwen ma. Oh, ya budi wa un nyar ute. Yala ya pieth gwen ma. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja pieth gwen chule ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja pieth gwen chule ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja pieth gwen chule ya thok. Ŋwe una yik, maluka woche de rere. Awulia Maria. Ŋwe una yik, maluka woche de rere. Awulia Maria. Ŋwe una yik, maluka woche de rere. Awulia Maria. Une boli ra jada rewe. Oye dere chul maku wala tunyawa. Oye yo dere chul. Une boli ra jada rewe. Oye dere chul maku wala tunyawa. Oye yo dere. Agwa jungya ni chal kering akuiria gani piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa unya gilpi wa shike. Ajo pa ya wo kuiria gani piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa unya gilpi wa shike. Agwa jungya ni chal kering akuiria gani piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa unya gilpi wa shike. Ajo pa ya wo kuiria gani piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa unya gilpi wa shike. Pala me jibeya, ongo wai pinyi kumbuye, wai pinyi kumbuye. Pala me jibeya. Yen Mary ë nyan ŋa? Mary ku bï man ë cï luel ke nyan. Ɣɛn an nyan ŋa? Wɛ̈ɛ̈r an nyan kɔɔr. Ke ka ye, ɛn ë cɔl Adau Adau Ajak. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, bï bɛ kääc ë ka bï ke ŋiɛc. Cän a luɛɛl këdï ka lueel ameer ke tem kä, ke kɔn a Nuɛɛr. Ye, Nuɛɛr tɔ̈ adhil ë Nuɛɛr Jɔŋlei. Da de ke bɔ̈ ke raan ameer ka lueel ka cï bï yök, ka de raan de Jɔŋlei tïŋ, ayï ŋa. Yen abï rɔt riɔp. Këdï wun ënë Nhialic ka bï wok acan buk bɛ̈n cɔɔl wok rɔt. Kë cɔl dït ë kënë Nhialic. Ku raan ë cɔl dït ë Nhialic ë ye piny. Ë ka ke bï cɔɔl looi, ada thïn wok në reu cïn röör ë cɔɔl ka bï wok rɔt bï Nhialic wok la piny. Ë kï kë abuk cɔɔl acan bï bɛ̈n. Aluɛl jɔm, Nhialic abï deŋ ë piɛth. Kɔc aa ka yek gɔ̈ɔ̈r mɛn ma, an, në run bï ke thiëër rɔt. Raan cï bɛ̈n lɔ cök arëët ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cɔl Acol Pagoor, ku ye piny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ada mɛn ka, ada wël gäk dukë. Ke piɔ̈u piɔ̈u dɛ. Da ɣɔn da ɣɔn yïn Aluɛɛl, cï bɛ̈n miɛt kërac, arëët bï nɛn acuɛɛr. Ëmɛn ku bɛ̈ɛ̈r ë puɔl ë kënë tiök. ka kueth. Acï lueel wën ku lueel aye yen acuɛɛr abï bɛ̈n. Ee yic dïïtë, acuɛɛr aye ka ke Nhialic, ku ka ye raan aye gäm raan. Cä Amer Majak acï lueel. Ba dan luɛɛl ka nyan wën ë Biöör Anyar pɛɛi ka dhil ke dhiëëth. Ee wɛ̈tdiɛ̈n cä lueel ku lɛ̈k Nhialic, ŋɛk abɔ̈ bï Nhialic de bï bɛ̈ɛ̈i cɔɔl. Nhialic ku kuar ke ye mony kɔŋɔ̈ɔ̈r ala ka yïn yïn. Athiɛɛi bï lɔ kenë yïn ku yïn bï dhil dhil apiɛth. Ada ye mɛn kɔŋ arëët cä lueel ka bï ya cɔl ada. Kë yen ë. Oh, pan de Biöör Amandït ë. Aye pan de Biöör Aman bɛ̈ny ë. Aye lueel ayok jur pei. Wën ë cɔɔl cï daai de kuur. Ayo, ba löŋ ë bï Biöör Awaŋ. Ayo, ba löŋ ë bï Biöör Aguëër cï kɔ̈k. Nhialic ku kuar akan acä wär paan Makuën Mac. Ada, ku rɔt ke döt mat. Aca lueel ke rɔm na rɛɛk lɔ ke mɛn ka kɔn ma cuɛl, aku bï jɔl rɔt ya rɛɛk. Wek ca de MC, yan wa cɔl, man Adau. Taban na ca thɔny cɔl, ka ca le ba ko kere nyɛ ni ye bï bɛ̈n. Lan wɔ ka ke ni ti ke wɔ ka ke ŋaar ni tënë, wɔ ka ke yen ni wɛ̈ɛ̈r ni kɔ ba cɔl. Ana ca wɔ ke tïŋ, tan de wa ku. Ana ka je wɔ la tïŋ, ana wɔ ye nyar ka, ana ka juëc wɔ jɔt. Wɔ ka ka, wɔ rɔ, ana la wɔ rɛ, wɔ rɛ. Na ti a ku jare ni lol ko da ti ko lol na min ma ja gɔl ne. Gɔl ne. Gɔl ne yo. Gɔl wɔ ti ni tura da na ku diɔm ko gɔl ka to Nairobi. Gɔl ka ni ni ko gɔl ki ko gɔl da ni te. To diɔm no. Ba yi ku le, ba jɔm ka ni ke ni, ben ku ka ke ti ke you are blessing. 6 months down the line, we met. And those were abia twins, wɔ bɛ̈n another baby shower. Ke twins. Nhialic kenë yïn, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke loor. Shukran, shukran. Ɣɔn ë gäk yic baai tën, an bï rin cï kɔn lueel, ku ca nɔm kën akan. An cɔl Kuɔt, akɔn ë gäk, an akuɔ̈c an awuliɛk. An ka diɛt, ya kɔn, an diɛt. An mɛn, nyan. Palual. Pɛlɛ Kony ë nyan. Rin ka lueel ye cä tënë, ai pɛlɛ yen mony. Alueel, Nhialic kenë yïn. Nhialic kenë yïn, athok bɛ̈n. Kë ca gɔl ye kul, ku bɛ kuɔ̈t. Yen këdï, pɛ̈c ke thok kenë yïn ya. Aba bɛ̈n muk. Ke ka tïŋ, aba bɛ̈n muk. Nhialic acï pam wɔ cï liep kɔn. Nhialic acï bɛ̈n ke la, cï man ye wɔ la kɔc nïm. Nhialic ë bɛ̈n ë tɛ̈n. Ë yen bɛ̈n Nhialic ka kuc. Wek kɔc cï kuëëŋ, ka cie en kɔn ku wën alueel. Bï Nhialic tɔ̈ kën yen, ku kakë bï de ya laar yic, ka thok ëbɛ̈n. So, am kɔc tɛ̈n, acïn të mec bä ke thok. Raan bï bɛ̈n mat piɔ̈u, bï lɔ raan ë kööl bï bï laar yic apiɛth. Aya, Deŋ Kuɛ̈rä. Aya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cuk lor arëët wek kɔc cï bɛ̈n në kanitha. Luɛl nɔm pïïr. Këpiɛth wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum ë köölë, loi wek ë baby shower Luɛl Makuëi. Ku rëër wɔ, aluel acɛl, määth awär ruääi. Ku rëër wɔ tënë, rɔn wän aa luɛɛl, bï la bɛ̈n ku mamadï, të jɔm Makuëi lɔŋ atëër. Ku cieŋ cïn wɔ jɔ cieŋ apiɛth acïn nyan kɛ̈ɛ̈c. Wɔ bï röt leec wadiä, man Ajäŋ atɔ̈, man Ajäŋ bä tueŋ. Cɔl man Ajäŋ bä. Cieŋ cï wɔ arëët wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët, cieŋ cï wɔ kɔc. Man Ajäŋ atɔ̈, ye la wur rɔt. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët kɔn bɛ̈n Mayuɔ̈n. Acuk nyic kë cï rɔt looi dɔm amiit, abada nyin man wäär, akën abï Mayuɔ̈n thïn ëbɛ̈n. Ku kɔc kɔ̈k ëtënë, ë miɛt piɔ̈u, kë cï rɔt looi ëtënë, ka nyan kɛ̈ɛ̈cda Luɛl Makuëi. Yamuna yam ya. Loi wo kakuɔ, ke wo ye wun Nyarweŋ, ke raan ye guur ë wän määth ë Dawɔl. Ku yen acuk cɔɔl wën thɛɛr ëtënë, kɔc cï jam kedhie aa kɔc dït, raan bï nyin kënë bï jɔ guur, ee tiŋ thiin ë Duk, në kë mit athiɛɛi raan ëbën, akën bï jam ë Tuic yiic. Okay. So, raan bï bɛ̈n ë nyin ë diäär thii yiic, Alan Thor Biaar, yen ka bï luɔi represent, atɔ̈ kenë wɔɔk ku ka cï bɛ jäl aa cï thii them ku ka cï lɔ bɛ̈n. Athiɛɛi wään cï lɔ cuɔt paan kɔc ɣer akɔɔr ku bï laar ë cï tɔ̈. Yïn nyan yï, ee cɔl nyan yï Adil. Ku yuaar ke tik Adil, en paan cï nyuak dɔm ku ciɛɛr. Ai, ku yïn yï mëdït yɛn ciɛɛr, jam ku gak. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc kuɔ, kɔc ke Tuic East, wek cï jɔt ë juaak tïŋ. Ku kë rɔt looi nyin Tuic East, ë yeku dɔc looi kɔc cï rac. But ë köölë, anɛn cï kiɛɛt ke anyiɛɛr, because an raan paan Makuëi Mac. Yen ee kë yen ee wën yen lueel aye Maketh, cä rin ke cä ke piŋ wun luɛɛl wek ee tënë, ku biɛɛr ë an tïŋ Tuic. Ku an nyan Tuic. So në ye kënë yic, cäŋ cä ke bï lɛɛr bï ke Tuic cä thiɛɛi ke cï dhuɔ̈k bï, yen ka ya rɔt jɔt cäŋ ba bɛ̈n. Cäŋ wek bɛ̈n rin ka thiɛɛi luɛɛl tïŋ. So aba ke mat kedhie. Rin kai. Cän mama Debora, ee raanda. Në tanda Rebeka dït kenë Debora dït, wɔ nɛn cieŋ. So na cä bɛ̈n ye kun ë puk cän wën man Aluɛɛl, wään yöök wook, ee Debora dït ë yöök wook. Ke na në kë looi paan Makuëi Mac, wɔ bɛ̈n ku la paanda yen ë tëë kun nyan kɔc wek kɔc kɔ̈k ke cï bɔ̈. So ba ke jɔ mat kenë dhiɛ, kedhie, athiɛɛi ë Tuic, acuk yiën yïn ke wɔ ye Tuic luaak tïŋ wodhie. Ku jɛ athiɛɛida, wo paan Rebeka dït, cï mïth piɛth ë guɔ̈p, ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acuk nhiaar wään ba tök yïn Aluɛɛl jɔŋ ke cïn nɔm mïth, arac arëët. Lakin na tök Nhialic piɔ̈u, man cïn en gɔl cï man ë kɔc wën ye lueel, yen ë ka bï ya yen ë tïŋ luk ënë. Ba bɛ ŋɛk ë weyiic, agoku yïn ya cɔɔl ke wo mit piɔ̈ɔ̈th ya, ke ye raan töŋdan cï dhith ya. Wo piɔ̈ɔ̈th ya, cï wo kïn ke cïn nɔm mïth, ke wo kɔc ke family. Ë rin cïn cɔl Anyir Malëëu, abï kɔc tënë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic cïn piny. Yen, jamdan waya, ke dït thapit, ku na cï bɛ̈n pen cïn ke ye. Ane kë ye lueel kuɔth thok dhïn. Ee yen wec akeek leec. Wën kɔc, acie röt ë bɛ̈ɛ̈i looi. Na tïŋ raan maybe yen ba raan tïŋ bei ke tïŋ arëët raan arëët yen ë jam, lakin na le bɛ̈n microphone thok ei. Ee yen wec akeek looi kɔc, wec akeek looi. Ee kun piɛth ee kun. Because na ye ku cï bɛ̈n tënë lɔ̈ŋ, ku kën ku cɔl kun piɛth. Abï nɔm ba jɔ lɛɛr yic ke. Ani cɔl alɛ, ala cɔl biar, ala biar, ë ya ka bï. Na cie bɛ la bɛ̈n, ke an cie nyaar tik. Ku yïn tik yïn la lueel, aye laar. Ka ya ka cï, ee wek, kënë yen ata dun nɔ. Ku wek yïn marit yen ka la jɔ duɔ̈t piny man. Yïn aya marit aya duɔ̈t piny arëët. Okay. Ee, an cï thiaak nyaar wek. An cï thiaak cï kaar. Na la ku kaar de, ya de thiaak parik. Raan cä jɔ thiaak, ke raan cɔl Mathɛɛr Arɛɛk. Nyaar wek parik yen ya ke man an koor. Ke yen, yïn Aluɛɛl tök. Yïn dït apiɛth, ë rin ke Nhialic. Because kë ye kɔɔr piny nɔm, ee raan na cak bï piɛth guɔ̈p, ee yen bɛ motivate. Because man ye piɔ̈ɔ̈th piny man, acie ye kuac piny cän, ba jɔ rɛm piny, rɛm piny. Ee na jɔ mɛn bï tïŋ, acï guɔ nɛn kun ke rou. Ku anɛn këdɛn jɔ guɔ looi cä la yɔ̈ɔ̈k piny ku dɔk alɔ. Go lueel mɛn piny yïn rɛ̈ɛ̈r bï tïŋ ku le kuɛny nyin. Ka ye ŋic, nhiäk bɛ bɛ̈n ke ka ba bɛ la wël, nhiäk bɛ bɛ̈n ke abï ŋic ku bï kuc. Ku acie kɔc bï kë thïn arëët, lakin anɛn ŋɛɛr ë tɔŋ. Ku le tɔŋ cï yïn wok piny nɔm kën ku ya tɔŋ ka ŋɛɛr, ku jɔ riɛl, riɛl de. Kënë acïn kë dït bï lueel, jam ë kɔc maan, lakin abï kut wä riɛl. Bï thiin yen abï kut wä riɛl, kara cï nɔm aa yɛ. Ku baai ka ë police. Ee yic yen ku cie nɔm yic. Ama në police yen, aa ba ke yök ke jai ku piny, ama në man yen aa jai ku. Yen cuk rɔt mɛn. Wek ca ke leec, ku wek bï piŋ. Wek Aca ke leec baai tïŋ. An cï puɔ̈u ca leec. Agut kɔc kuɔn bɛ̈n ke Makuɔl, an, mat ka bɛ̈n nɛn mïth ke bɛ̈n. Yen ke cam kɔc kuɔn Barkazal, aca ke leec kedhie. Raan ëbɛ̈n ca muɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔ mïth adï. Yen acïn kë dït röt ë ku lueel. Acän kë tɔ̈ wɔ thïn ke kööl ë miɛt piɔ̈u, ku luɛl an, acïn kë mit, na cïn kë piɛth ë cɔl tïŋ, adï cam bɔ̈, na cï cä jäl, na cï kë baai. Lakin cɔl miɛt piɔ̈u de thïn, yen wɔ dhïth ai kɔc wään arëët, yen wɔ le nhial yen wɔ. Cän cï Nhialic wɔ bɛ jɔm kɔc cïn adë kɔc, bï yök ŋic, acï kɔc ku bɛ bï cä wɔ looi miɛt wɔ, ayok ŋic kënë, ë Nhialic bɛ wɔ bɛ miɔɔc. So yïn aluɛɛl jɔk aya ŋuɔ̈n an, bï paan aya bï tɔ̈ kënë yïn, bï bï tiɛc pial ë guöp. Ɣɛn an, ŋuɔ̈t ë ŋɔ̈ŋ adë kota, ya lɔ̈ŋ dït. So yen, na jɔ piŋ wën, ke ɣɛn acïn bɛ cï bɔ̈, yen ke cï wuɔ̈k yɔ̈ɔ̈k wän arëët ku luɛl acï ɣɛn yɔ̈ɔ̈k aya. Wo cï rëër arëët, wo cï rëër la bɔ̈ kɔn ŋɔ̈ŋ kɔn mac, wo cï rëër ka akuma, awo wo ŋiëc. So na de piɛth cï rɔt lueel raan ye kun wä piɔ̈u miɛt wedhie, ku bɛ ku bɛ̈n lɔ̈ŋ röt wedhie, ku raan de lueel të lɔ rin piny piny adë, alɛ̈k kɔ̈u yen piɛth ë lueel adë. Bï dhil akënë raan ëbën, yen wuɔ̈ɔ̈n, cän ku yen acï kɔc miɛt arëët ë dïït, piny ayï thök ë kɔc. Akɔɔr bï piny bɛ dït ë kɔc kɔ̈k ku jɔ dït. Kënë acï piɔ̈u miɛt cïn kï bä lueel, yïn aluɛɛl ë lɔ̈ŋ raan ëbën ka bï kuany ë tën kɔc, ku bä kɔc yïn man acï yɔ̈ɔ̈k röt ë yïn ku bï ke lɔ löŋ löŋ. Yïn raan ya kɔn nɛn thɛɛr acï biɛt röt piny, aka cï be thïn. So yen yïn bï dhil pial ë guɔ̈p rin ke Nhialic. Kɔc cïn rin cɛn ë jɔl adhil cɔl aköl. An, nyan adhiɔp, en ke paan diɛt. Yen shukran man ka raan yen, amen, aca luɔi represent wo, wo cï thök jam, ku raan ka ba luɔi recognize tën Aduŋ Deŋ Cuɔl. Aduŋ Deŋ Cuɔl yïn bɔ̈ nɔn thiɔ̈ɔ̈n, ku yïn raan ma him baai tënë, aya kɔɔr ba kɔc ba ke bï luɔi wek tïŋ wun akuc. Bɛ̈n tënë, Mama Deborah Alamdït, welcome. Ee nyandu, ku ee tiŋdu. Rin ke wun kuaar ku jɔŋ dït adï. Ee Dinka në yïn mama. Kënë acan, yïn mama. Aca wän kam ë ye, rin ke wun kuaar ku jɔŋ dït adï. Ënë raan yïn mama ya, ënë na yïn mama. Ee kï wun kääc tënë bɛ̈n, ya dït ku. Wun, man ye duluka, thön bï, ku jɔl a mamada, nyan kaida, Elizabeth, ku jɔl a Deborah, wek ca ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An cï mïth thiëër ke thiëër, aca ke muɔ̈th luaŋ ëtɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë tueŋ ba kɔn lueel, Nhialic ka lɛɛr, man cä lueel Nhialic de yen nɔm. Yen ë kë cï Nhialic ŋuɔ̈ɔ̈c acath kenë wook. Ku pinyda nɔm ëbɛ̈n tɔ̈ wei. Piny nɔm ë tɔ̈ në rɛ̈ɛ̈c yic lueel, raan ë cɔl Bible. Në ye köölë, ke piny acï cuɔl. Ku apiɛth aya dë, apiɛth ë ke wo ye köölë, acï piɔ̈u miɛt arëët, ɛn ë kë cï jam nɔm. Ɛn apiɛth ɛn abï tɔ̈ ye lueel ë bä kën ka. Ɛn ë juɔc wël ɛn loi kënë baai wël ɛn, ɛn ë këdiën nuan ɛn aliu. Ku luaŋ yen ye wo col ëbɛ̈n thïn. Në kɔc thii cï Nhialic aya miɔɔc, athiɛɛi Nhialic pïïr. Woi bɛ̈n duɛɛr ëtɛ̈n. Diɛɛr ë diɛɛr duaar ëtɛ̈n, acïn ye diɛɛr ë lɔ̈ɔ̈rdan wään, ye yï piny lɔ̈ɔ̈rdan, de dhuëëŋ dïïtdan wään. Ee de yen pei. Lɔc cï ku wël ë jël ë diɛɛr ëlë. Raan ëlë ya ku cï raan lëu ku jɔl ye dhuëëŋ. Bɛ̈n jël abɛ̈n ku jël duɔ̈k. Ku kɔc aa jël arëët tënë ku raan ë raan bɔ̈ ke bɛ̈n jam. Ku kɔc aa kën apiɛth, kë la cï yïn de. Acie ka kuɔɔt yic anɔŋ raan de wën ë kërɛ lɛc nhiaar. märken, ka ke Nhialic, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë Nhialic. Jɔl a wek wedhie wek kɔc cï guiëër tënë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. I think an, raan töŋ kɔc wën luel alɛ ke jam da ye dït biic, ku na lok bɛ̈n tök, ka bï bɛ̈n thok. So an, cie dɔc jam, ku aca ye dɔc looi ka dɔc jam kɔc nïm. So kë dɔc an, cä jam, an, lɛ ye cïn kë dït lëu bï raan bɛ̈n man. Ë miɛt ë piɔ̈u. An, cï piɔ̈u miɛt tënë wek, wek kɔc cï bɛ̈n, ku agut kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n aya. Kɔc cä lɛ̈k ke kek bɛ̈n, jɔl a wek, wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke leec rin de Nhialic. So, acïn kë dït bï ya lueel cï man wën cïn mama ye lueel ëtënë, kɔc bɛ̈n aa lel ku bɔ̈ ku de yɛn. I think nïn ë wään cï lɔ, kënë acï dɔc gɔl ku lueel abï looi. An cä nɔm bɛ ben diɛɛr ku lueel ëlë, acä kɔɔr ku bɛ looi. Ɣɛn raan dɔm kuath guɔ̈p liɛɛr, ku lueel abä puɔ̈l. So, wën yen wën ye de bï bɛ̈n ëtënë, acï bï ya yɛn. Wek yen aya tïŋ yen acï kɔc juëc alir gup. So, wään gɔl yen luɔi, raan gɔl yen amer manyuɔn yen gɔl yen. Na cït ke bï jal tak wël dɛ̈ alë ke thoŋ baba de jɔ gup bɛ̈n. Tënë, acï an guɔ ben jam ku lueel aya. Kë cït kë na cï rɔt looi, aca ye tïŋ ke bï bɛ piɛth. Yen amer yen cï an ben encourage ku lueel abï looi. Na ca cieŋ ca lɔ thïn, ke cɔl ë looi, acïn të ber ë looi yen. So na cï wo nïn ë tök alë, ke thoŋ Agɔt de bɛ bɛ̈n. Agɔt ë raan lɔ yok, ke cak piŋ wën. So, thoŋ lɛ̈k aa lueel, ë raan lɔ yok yen, wo yen akënë tënë na kɔc juëc. Ku jɔl a kɔc juëc ruai. So, wël ye wek a tïŋ tënë, an cïn aguɔm ya den cï man ë kɔc cï döŋ ë la yic. Ë cïn të ye luɔi cï bɛ̈n, yen acï kuɔɔc a ɣet ëtënë. So, ku ë kɔc tɔ̈ ya raan juëc, cï rɔt looi ë nïn ke, tënë bɛ̈n ku bɔ̈ ke. So, kë lë bä dhuɔ̈k wek, aa lɛc, wek kɔc cï bɛ̈n tënë. Wek kɔc wën cï jam ëtënë, kɔc kɔ̈k acï döŋ ku akën jam, kɔc ke yen ëtënë. Acän anɔŋ kɔc acï ke gɔ̈ɔ̈r en wën, ku anɔŋ kɔc cï ke gɔ̈ɔ̈r en, ku akaar bï kë jam. Anɔŋ raan tɔ̈ ciëën ëtɛ̈ɛ̈n, ee cɔl Ayaŋ Makɔl. Ayaŋ Makɔl ee nyan Pakeer, ku ee my sister, ku nyan kën akuc. Wo cieŋ arëët tiɛɛl cieŋ wo, ee tiɛɛl muɔny nyan kai. Raan ë cɔl Nyan Wun Kɔriɔm ë nyan ɣän. Nyan Wun Kɔriɔm ë nyan man, man ë dït ku lɔ mama. Ku yen tiŋ lɔ Nyan Wun cök, lakin rëër rok, acï rɛ̈ɛ̈r lai bï tiɛɛl muɔny nyan kai. Na de anything looi, yen aye looi tënë wook. So, wo cï rëër apiɛth, ku yïn akuc, yïn ca leec ya den, because yïn cie döŋ wei nyan ku cök. Kë ya yak looi, ayïn tɔ̈ thïn acïn kë ya yak la looi ku cï luui thïn. So, alɛɛc en ba gäm wek, ku malec tɛ̈n cï raan tök wek cï jam, na ca nhiaar bäk rëër piny, ke cïn kë thiin luɛɛl. Raan tök bï adɛ̈, ee Nyalaŋ Ayɔ̈k. Nyalaŋ, yïn ca lɛc mɛn kai, ku ciɛɛŋdan cï wok Kɔmɔrɔ. Raan cï jam wën Ayak, en cï yen nyin dun. Ku nyin Ayak aka bï dɔ̈p ë yak Makɔl, lakin acïn të ber bɛ̈n looi yen. So yïn Nyalaŋ, Nyalaŋ Ayɔ̈k, wɔ ke pɛc röt në yen yïn ke, lakin rëër cï wɔ bɔ̈ rëër, awär kɔc ke ŋic röt thɛɛr. So Nhialic kën yïn. So acïn këdït bï ya lueel, cï man awën cɔɔl wek bäk bɛ̈n tënë lɔ̈ŋ, aca lɛ̈k mama wan ku lueel kënë abï looi. Yïn bï yï mama wundït cɔɔl, ku kɔc abï bɛ̈n lɔ̈ŋ ɣöt. Acï bï lueel kënë acï la lueel, cän bï piŋ. So ku na cï lueel bï piŋ, acïn kë yen ye bɛ looi ɣöt. Tëde ku tïŋ cï rɔt kɔc bï juëc, yen acï kɔc bï bɛ̈n tënë. So wek ca kek leec, na cak ciɛr wël liɛlë, ke wek cï lim. Because ka Nhialic cɔl ku cɔk ke lim, ke wëlken aye Nhialic aye kek gam. So my sister, Amer Majak Nhial, yïn ca leec wan, cal ɛn yïn ë cal cï bɛ Eldoret, ënɔŋ këduɔ̈n ca la looi. Aca bɛ lueel ëlë, akuɔ̈c na ba lɔ, wɔ lɛ̈k yïn dhiël rɔt ca lɔ bɛ̈n. So yïn Amer Majak, yïn ca leec mɛn ka Nhialic kënë. Wo kɔc ë dɔc ni arëët, am kun Amer, ku nyïïr akaken kɔ̈k thii kɔ̈k atɔ̈, kɔ̈k mäth. Agut Amer, agut Aŋiɛth, nyan kënë dït, dït kek ëbɛ̈n, aa kɔcke, ku aa kɔcken cieŋ kënë aya. Adɛn Ajiɛɛm, yïn ca leec aya. Acan Nairobi tënë kɔc aa yic mec, kɔc aa ciɛ̈t ke mec, lakin kɔc aa cï mec. Wok ke tɔ̈u Kakuma 3, wo ye mïth thiikä. Wok ke rɛ̈ɛ̈r adɛn Ajäŋ Jɔk. So rëërda acie rëër Nairobi tënë. Ku cï dɔc rëër ke mec, ku na cï kɔc rëër, kɔc aa röt daat cï wek ŋic rëër, yen aŋuɔ̈t ɛn ke yen Adau, yen aya ke consider, na ne këdiën luɔi, ke master ba cɔl thïn. So, mäthkiɛ̈ wën aa jak piny, ai bɛ̈n tënë, cï mɛn Awur, Awur arɛ̈ɛ̈r kenë ɛn tënë. So, yïn Awur, ku lëu ba rɔt jɔt ba kɔc muɔ̈th. Raan tök aya, ë cɔl Ajɔŋ Agɔk, ayuk cɔl Ajɔŋ Akun, ëbɛ̈n ë cuk kɔŋɔr, ke ye tëdan ye wo cïn thïn wedhie. So, man ye lɔ yïn ba jɔt ba kɔc muɔ̈th ya. Acïn këdï lë ba bɛ lueel, ë lɔ̈ŋ en athɛɛr ë wecin, acan bäk lɔ̈ŋ ayic kɔc wën cï jam ëtën cï man yï kɔ̈k kɔ̈k kuany. Ku lueel anɔŋ, ë yïn wën lueel aŋic, ku lueel na cï raan ke rɛ̈ɛ̈r, ka lueel yen ye looi, acï raan ye looi. Na kën këde ku kën bɛ̈n, acï rɔt looi. So, kë yen kɔc bɛ̈n, bï kɔc röt lueel kan Nhialic cït, ë thïn amënia. Because amënia ye raan dhil yen, dɛ̈ŋ ë bɛ̈n ëtök, ku dɛ̈ŋ aye cï cuɔɔr aye ke lɔ looi. So kënë, yen aye Nhialic cɔɔl, ku yen aye kɔc dït ka Nhialic cɔɔl, acan ku bï bil kan nɔm acan cï rɔt bï piny nɔm. An, anɔm 10 years mɛn ka kën piny. So kënë yen aa kan ë rɔt wecin, ku bäk lɔ̈ŋ, ba dït pial guɔ̈p, ku wec ake leec rin Nhialic. Thank you, Nyaku Awai, yïn cï ke cï gol wet në cï bï lëu, ku ka ca lëu. Wek ca ke leec, raan ë kääc wën wek kööl ke MC, aye cɔl Ayaŋ Yaŋ Deŋ, an, nyan Dacök. Ku nyin ë jal an kɔ̈ɔ̈c ëtënë, an, tiŋ Duk, an, tiŋ Nyarweŋ. Raan cï diäär cök, cök yï wo thiaŋ. Athiɛɛn ya cï pïïr. Malec panda ɛn jël lɔ, an cieŋ të mec. So ɛn cï riɛc cɔl riɛc cï bɛ̈n, ka yɛn ɛn jël, abɛ cɔl yïn bï thith thiaŋ guöm, Nhialic la thiɛɛi kënë yïn. Jam jɔl yu thuk malec, kɔc cï thäk Nhialic, kɔc wala mɔ̈k, kɔc jɔl yu thuk ya jal, lek lok ca bï adäŋ, aca ke tɔ̈. Rin ka wun ku wa ku jɔk dït. Rin ka wun ku wa ku jɔk dït ajël. Yen acïn ka juëc bï ka lueel kɔc kuɔ. Yïn nyathii cɔl Amer wën jam ëtënë ku lueel an, lɔ̈ŋ ke rɔt wun në wook, të rëër ë kɔc. Aka ë kɔc cï mak në rëët ke wook, wo kɔc dït man, wo dït rëër. Në kë wook lɔ̈ŋ, ayï cak lɔ̈ŋ wën bï yïn tɛ̈ɛ̈u. Ke paanda tïŋ, ku cïn cï mïth kɔ̈k kɔ̈ɔ̈c ke cï yiëk. Yen ku la dït mande ë kanitha. Yïn raan cï de cɔɔr, acï cɔɔr dhïc. Yïn aluɛɛl jam an, mit piɔ̈u në rëët. An cï jäl wën an cï ke të mec arëët, ku an cï bɛ̈n abɛ̈n an, lɛ̈k ciëŋ an, abun dït ë ya yök, ku lueel tuk kɔ̈u geer, bä wën keek aa lɛ̈k kuɔn. An cï bɛ̈n riŋ, an cï bɛ̈n ëtën. Në ŋö nec, na cuk raan cuk tïŋ wok apiɛth miɛt. Jɔku piɔ̈ɔ̈th miɛt aya, Nhialic thiëëc, acan bï raan dhiëth ë piɛth. Ke cɔl mɛnh aa cak aa mɛnh alɛ̈i, ku ca tïŋ ke cak kënë man yïn ë piɔ̈u miɛt arëët, ke cie yï mɛnh raan. Wek nyïïn thii, Nhialic ku thiëëc bï paanda ku dɛ tök kɔ̈ɔ̈c wek kɔ̈ɔ̈c, raan tɔ̈ monyde tïŋ acï dhiëth. An tɔ̈ piny de America cï dhiëth, ka ke ke wo yiën dhiëth ë piɔ̈u. An ca lueel wek, an raan ŋot ke loi daai, thïn na ye raan ye rɔt yök ke ril, ku ril dhiëth, can wek bït malaya, ku raan lëu bï puɔ̈th ke ɣaar, na ye raan kɔɔr bï dhiëth lë bï aa ka paan South Sudan. Ku moc ku ke thiök ke cïn moc bï bɛ̈n ëtën. Na ye raan ye rëër ku lueel moc abï bɛ̈n acïn moc, cï man ɣɔn wok cath röör kuɔ. Wok cï taar riëëk acuk looi we cath röör kuɔ yen ade wek man wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtën. Raan cï rëër wään ke kën moc në kuany cï ke cï tɛɛm abac, ka cïn meth. Töŋdɛn cï dhiëth acï jäl ë piny nɔm, ku acï jɔ rëër ë jɔt, ku acï rɔt mat kueer wään. Yen, wek kɔc kuɔ, mama Nyalaŋ dït ë raan ë cieŋ arëët, ku yen ee can ë makuën ë mac. Ee raan ë cieŋ. Ya raan tök man an jam tënë, an määth wën ë keek arëët. Ku määth acuk lööm yïn raanë ke cän ɣɔn cï paan ë cak gäi lɔ paan ë makuën ë mac aliu, kë cɔl cieŋ ë ya cieŋ. Ku ke nyaar wek ëbɛ̈n, an määth wën ë keek. Go kë röt dak diäär wën ë keek ke nyaar wek. Yïn mama Deborah, ɣɔn yen aneem nyan thiin cɔl Aduɛl an cï piɔ̈u miɛt. Ke kë lɔ ka thiɛk bïk ya ka neem ɣɔn tɔ̈ kan mony dït cɔl cakë. Wek cak cïn ka kën ka thiaak. Na cïn an ë piɔ̈u riääk arëët. Man cï Nhialic amiɔɔc meth ku ke piɔ̈nde. Cie kë piɛth arëët. Ke kë piɛth arëët. Yïn aluɛɛl jɔt, Nhialic kenë yïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke wok nïïm ciëën ku wo luɔi ke guur atɔ̈u wën ciëën ke luk. Ë Luk 22. Buŋ de Luk 22. Të buku kueen atɔ̈u cök 8 ku 9. Ku ka bï kɔ̈ɔ̈c ë cök 8, cök 46. Yen, wo bï lɔ thïn bei, ku leer cï mɛndɛn ë nhial në kuur de Olip, ku kuany kɔc piööcë ke cök aya. Ɣɔn ye cï ɣet thïn, ke yöök, ë ke yöök ke, ye läŋkë, duɔ̈kkë we bï thïn. Ku rɔt rɔt dɔ̈ɔ̈r, ku tuk ye miɔɔr, ku lɛ̈m jiɛɛm. Ye awä, na tɔ̈ në yïpiɔ̈u, ke yï ɣöt abï ɣa lɔ. Looi cï piɔ̈ndu, në ye piɔ̈ndu, looi këde piɔ̈ndu. Go malaikai tuɔ̈l ënɔŋ en nhial, ku cɔk rin, ku ke lɔŋ dhiën yiic de piɔ̈u. Go lɔ̈ŋ në yepiɔ̈u ëbën, abï duëërdït në wai ya thuɛɛt piny cï riɛm. Na cï rɔt jɔt tëdɛn de lɔ̈ŋ, ke bɔ̈ nɔŋ kɔc piööcë keek, go ke yök ë ke nin në dhiën de piɔ̈u, go ke yɔ̈ɔ̈k, ye yakë lɔ̈ŋ, yök, go ke yɔ̈ɔ̈k, ye yöŋ nin we, jakë röt, ye yakë lɔ̈ŋ, duɔ̈kkë we bï aa them, kälkë wɛ̈t ënɛn. Nhialic ku lɔ̈ŋda. Nhialic de käi de piɔ̈u. Nhialic de Junub. Ku yïn Nhialic de mïth ke Yithriɛl, ku yïn cï jam, ku kë ca looi mïth ke Yithriɛl, yen ka ba looi mïth ke South Sudan. Bän we ciɛl ë Nhialic. Kɔc ke ka ke juëër yïn nɔm. Në rin piɛth ku Nhialic ku wëi kɔc rac. Päl wook rɛ̈ɛ̈cda, rɛ̈ɛ̈c de kuanda ku rɛ̈ɛ̈cda, rɛ̈ɛ̈c de mïthkuɔ, päl ke wook yïn Nhialic. Yïn ë bɔ̈ lë käi de piɔ̈u. Ku Ku kë cuk guɛ̈ɛ̈r në rinku abï wook aa thiëëk yic. Yen ka cï piɔ̈u, ku piŋ ë buŋdan, cɔl lömku ke këde wëi, ku ye kë bä gät piny paannhial. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th aa raan wën, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kedhie, ku kɔc piŋ en, ku kɔc ke cï cööt, cï man de nyan thiin, yïn Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r de bɔ̈ ke pïu, abï nu päl kärɛckuɔ, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th, këdï bï cɔ̈t abï. Nhial awun ku bï dhiëth ë piath ë guöp, cï kë ca lueel, ku lak lë piny nɔm bäk ke kuat. Yen päl kärɛckuɔ wodhie, ku cɔl luel wëlku në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë tɔ̈u wok lɔ̈ŋ ë wodhie, Nhialic ë paannhial ë kɔc piny, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic ë paannhial ku piny. Ayeku ŋɔ̈ɔ̈th Jɔŋdït ë yiëth bï tɔ̈ në weciɛl yiic. Në kë cä wundu, Yecu Kërtho, acï piɔ̈u wëu në thon de la dhor. Ku kë ye piɔ̈u wëu ke jɔk, ku du riëëk. Yen ka cïn cööt raan de la dhor nɔm, ku lueel, yïn Awä, yïn lɛɛc në piŋ piŋ yïn raan ëmɛn, ku në piŋ yïn apiŋ në aköl yiëëc. Ee këde ke kɔc kääc në la cɔl cɔɔl yïn. Ka cï piɔ̈u ɣɛɛc, ku looi ke bï ke ŋic, na na ke ye yïn ë tuuc. Paannhial, la dhorou ëbɛ̈n bɛ̈n bei rɛɛr ke cï duut cin. Yen ka cɔl wo yïn ye kööl në Nhialic, ke wo ye kɔc, cɔl wo ke cöt cï Yecu Kërtho, në kë ye wo kɔc rac nhïïm wo, ye raan ye ŋa në wïïn ë cɔl? Ku kääc ke yïn piɔ̈u cïn cuɛ̈ɛ̈r wo tiɛm ageek kɔ̈u në ka ye wo yï cɔɔl. Nyan thiin ë Makuën ë mac cï wook cɔɔl, ee yak alundu kënë Nhialic. Mɛnh Nhial awundu Debora Ramadan. Ku Nhial awundu ke lɔ̈ŋ ke kɔc liɔu, ku ke jöŋ ku ke biöör ë thok. Ku yïn Nhialic, yïn wo päl kärɛc ke kuɛɛr kɔ̈k ku kakuɔ, cie piath aa ye yïn wo kony, ee kääc ke yïn piɔ̈u. Ku nyan thiin ka dhiëth mɛnh thok, mɛnh ë cɔl Ayiik ku ka reetic. Ku yän acï nyɔk ë dhiɔ̈m de kɔ̈u Nhialic. Ku yän acï wo yï cɔɔl kɔc ë raan. Ka yï mɛnh bï dhiëëth, ee yen bï dhiëëth. Kënë yen ka cuk lueel wodhie wo kɔc ë ke cin dɔm. Acuk tääu rɔm wec cï Nhialic. Ku ke kɔc ku ka wɛ̈ɛ̈c keek ee kɔcku, acï ke bï jɔl riic. Ku ka wun kuöör ke kedhie, aŋäŋ yïn, bä ke miɔɔc ë kɔc. Kɔc wär yic miɔɔc keek. Ku Nhial awundu, Nhialic de kääc ke piɔ̈u. Mɛnh Nhial awundu, ee cie nɔm thiëëk ëdhie. Ku në ye kööl ka ca miɔɔc ë pïu, ade guɔ̈p pïu Nhialic pïïr, cɔl dhiëëth ë piath ë guɔ̈p. Ku dï jɔt rɔt, ku dï jɔt rɛɛc, mïthkuɔ kedhie acuk ke kääc yïn Nhialic. Yen ka ye wo guëër, të looi ke birthday, awo baby shower, ke wo ye bɛ̈n, ke wo ye märken. Ku yeku kɔc dïïtku, ku yïn Nhialic de pïïr, yïn cï jam yak ë lɔ̈ŋ ë röt, ku ya miäk tënë wec ciɛl yic. Yïn cï wo bï jɔt rɛɛc ŋic cï wo kuöc lɔ̈ŋ. Ku yïn cï wo yiɛ̈n alɛ̈kku, dï ke cï alɛ̈k ke ciɛl yic, ku dï wo ke cä dhom röt cï ŋic ë yïn wo piɔ̈ɔ̈th. Na ye wo ŋic piɔ̈ɔ̈th, cï ke yïn lueel wën liɛc ke piɔ̈ɔ̈th, agut cï të ye thëny ë jɔŋ rac tɔ̈, ke yïn läŋ ku ye kööl. Ba wook päl kärɛc wok ku wɛɛc cï roor jɔŋ rɛɛc, ku luɔk wook wo tɔ̈ paan cï riääk, wo tɔ̈ paan ë Kenya, ke wo ya luɛɛlku, ku yeku aŋɛɛrku, ku yeku kɔc liɔuku, wo ye kual cï döŋ ciëën, ku piny de Junub apiɛc röt. Aye kɔc ke door jɔk, ake ku cïï. Yen päl wo ciɛl ë Nhialic, päl wo ka cï wɛ̈ɛ̈ckuɔ, ku kony ka wo kuɔ̈ɔ̈th. Miɛt piɛth mïth, ke nyïïr baby shower looi, në ruɔ̈ɔ̈th ke bï tëde nyan kënë cï riɛl, ke ke tac keek ku miɛt keek. Cɔl röörken ke bɔ̈, cɔl paan ë Junub ke lok, miɔc kɔc ë kɔc Nhialic, kɔc dïït ke tɔ̈ thïn aa ye thök, ku pinydu këde luɔk, yen ka cï tik cath, ke bï ya dhiëth, lɔ̈ŋ ke bɛ̈ɛ̈r ku ke dhiëth ë piɔ̈u. Piŋ röt ë lɔ̈ŋda, ku ka cï piɔ̈u wook, ku ka cï wo ciɛl, ku wɛ̈ɛ̈i wook, të wook athiɛɛi thök, aku cï pïu cï ke gem, ku Akën ke yïn bï cieŋ. Të yök ke nyïïn thii, cin dɛn ke juëc keek, cɔk ke cin thii, thiɛi keek luɔi de cin. Luɔi de cin ka ye wo ciɛt tën wuɔɔk, në kë cï jɔk luui. Ku të ye ke bɛ̈n bei thïn, yïn Nhialic raan thiɛɛi, aye wo ke yï lim, bɛ̈n ke ŋiɔɔc. Bïk bɛ kɔc kɔ̈k bɛ looi ke cawa, yïn Nhialic raan thiɛɛi. Ku cɔk ke lum ke ke malɛc, baai tënë yïn Yecu Kërtho, yak lum yiic Bɛ̈nydït, ë të ya wuur ku lɔ̈ŋ, yeku juur ë wëukuɔ, ku ka ye wo kɔc tɔ̈ thïn ayok ke gäm alɛɛc, ë ke ye Nhialic tök. Yen Bɛ̈nydït apïr, kuan ë Makuëër mac ëbɛ̈n. Paan Nhialic, Nhialic wun, Debora Nhialic, yïn Nhialic raan thiɛɛi bɔ̈ riɛl ka ɣööt. Nhialic de käi de piɔ̈u, mïth ka tök. Nhialic cɔl adhïïu römde, yïn Yakoba de rɛl, mïth ke Mapiny, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, cɔk wook cä run, në ye lɔ̈ŋ wën ë keek. Ku jɔ ya paan ë wun ëbɛ̈n, kɔc ku yïn Nhialic, acïk cuut, ke yen ke ya lɔ̈ŋ ke family ëbɛ̈n. Yïn Yecu Kërtho, ku jɔ ya wun ya wek, ku kɔc ku Juluk kedhie, kɔc cï guëër Nhialic, agut cï lɔ̈ŋ tɔ̈ wook. Yïn Yakoba de rɛl acï ku cɔ̈k yï, cä wo loi dhiëëth ë wëndu, ku wo cï thiäŋ yï, thiëëc ka lith thɔɔk tɔ̈u piny de Nairobi, ku të tɔ̈u Juluk thïn ëbɛ̈n, yïn cï ku cɔɔl. Thiëëu wo yiic ë kööl, bï nyan thiin ë lɛc gam ë kööl ke juëc, ku bï lɔ̈ŋde man, na de raan riɔp piɔ̈u, ke bï piɔ̈ɔ̈c ku ŋic man arëk Nhialic tɔ̈ kenë kɔcku, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Athiɛɛi ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ya kɔc cï nhiaar, ku nhiëër de Nhialic, ku man Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ ya thɛɛr. Amin. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yuku gam yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛk. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, Aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yök. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cööt në kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ në kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka cïn ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ, ku piny nyan ke. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yök. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cööt në kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ në kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka cïn ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ, ku piny nyan ke. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yök. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bïku, buk bɛ̈n mat wɔ kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p.